la secretary non than-etlo. Lasi banghini amat abangke apor enelo. Sonsi chiningrilo, neli thanthelo. Koson jal he. Seta ko sar atum nangputhulo, nanglo malom ko than lo pu lasi. Pading ko lo. Si abang neli kethan kangtung ke jasemet pet non amat. Labangke la nangtum Bokajan. Laso angkang. Laso LAC angkang along abang kesuluk kesudak abangke isi abangke solar project. Labangso solar project loksi chiri ko-an lo ma kipi, chiri lo, achiri loksi, chiri isi, chiri hini, chiri kethom pu kali, hapre isi hini kethom pu kali. 18,000 bighas. Pulotangte ko-an abigha lo ma nangtum chinilo. A thousand, mane a suri. Suri krenerkep an achiri alongle si la solar project atum aphan hodai det. Lapuson si itum aphan, Karbi atum aphan apanahok akam lok si keklem. Lapuson si theklong. Lasi lalo isivet la solar project aphan loksi 18 bigha an jongsi bang aphan pidet, chiri hajar krenerkep an jongsi pidet pulote ilitum nasi dopo. Lahai alam lo. Si laso pen aphi thu abangke, lason athak longle kipi, ladak Kaziranga atukong pen ingnar kapajui lok, ingnar kapachepan lok aphansi chiri ko-an ikelo. Alangli sar ilitum legal secretary chini pame. Laso pen thu ako Tekke Bongthung kapajui lok aphan tha dak adim thikpi. Lahai pulote ilitum ke hala solar project aphan pichot, hala Bongthung pachepanji aphan pichot, hala Tekke pachepanji aphan pichot, ingnar pachepanji aphan pichot pulote ili Karbi atum nalo dopo. Lapuson loksi bang nangklem bomlo, lasi lahai kechok ke puloksi ilitum abang isi pudun bomlo. Lasi lapuson athak ako ilitum aphan akevir klungji atovar ako pontang lilo central, Delhi dophrong central government atum pen labangke UCC, labangke Uniform Civil Code. Uniform Civil Code pu abangke lata isi ilitum abangke chepajok un-e. Hala jongsi implement lo pulotangte lake uniform, uniform pu nangtum chinine hedi. Uniform pulote kechepangri pudan mati di. Lasi All India angkangsi abangke pangri pon-etji. Uniform ke son lo mati di. Lasi laso korjong abangke is one nation, one religion, one nation, one culture, lasonsi pinchong ko one language lo dolang. One nation, one language. India nangkangpi along jongsi isivet alamsi si suliji pulote ilitum alam ke nokta dende dende dak masi jutpo. Lasonsi culture. Culture ta isivet ne pulote itum ke chijun ta chijun longlo, chumangkan chumangkan longlo. Lason akeheno dak akeheno dak keklem akam abang an abangke ilitum abangke chephai dun nangbomlo. Seta labangso phai pon seta le ki-unji ki-unji abangke chinidetlo. Lasi dingere to lahai alam ke abi ding ding hane me jadi si tang di. Lasi neli piding oi tung telo. Jasemet pet abangke non pini nangdun atum an, penke pini kachetong atum an abangke arvi alam ta nanglo, e alam ta nanglo, non abangke leji la 2024. Laso aningkan abangke le MP kelikpo, labangso vote ke ilitum Ajai Kathar sar aphansi MP ilitum todunpo. Laso keto along abangke nangtum thang mathathe ra, mathathe pin pen isivet mathathe nangpo, le MP abangke itum ke la Kathar sar abangsi haivek nangpo, labang nangtum ningtu dipon vet noi. Lapen Kathar sar jongsi kehailo pulotangte ilitum ke autonomous state kelonglo. Autonomous state kelonglo, Kathar sar kehailo pulotangte MLA ta haipo, MAC ta haipo. Lasi ilitum haipo ke di? MP ta haipo ke? Non bom jasemet teacher ta thak. Choro, choro lo, chepahai tek lo na. Sini dia ami padi oi lo, monon phila kaprek ami eson chethan lo na. Sila pan than tu singkong tau kado. To, kero bipar thiklo, akehai Sir Suren Kramsa, alangli tovar kehat along amei pulo, alangli Bokajan LA anatthu kevang abang hai ulang. Lasi APHLC.